Assalamualaikum sahabat seadanya. Welcome back to my YouTube channel. Hari ini kini ko awak ada di Pantai Kata. Pantai Kata, bangga anda? Awak pai mantai kalau bahasa gaul. Mantai. Mencale ugang nyantai. Dibalas-balas lagi chatnya, berarti udah enggak Dengan BaaPeerr guys. jadi sadar diri aja guys kalau nggak dibalas-balas chatnya guys.
ke Pantai Kata, paling pasti kalian basobo yang namanya mie petir, mie cinta, mie judes, atau mie masa lalu yang bahagia. Ya Allah, nyes juga ya. Nyes gitu rasanya guys, ya Allah. Dia baru padeh wah. Buku tambah padeh wah. Jadi haragonya pun guys, nggak akan menghabiskan titik kantong kalian. Cuma paling tinggi berapa? 5.000 lah. Ciro-ciro ya guys. Kita tahu apa guys? Kita tahu ora? Di kebotol namanya kok guys. Foto kosong guys, sama kayak hati nih guys. Seolahnya disangkin hati. Ini kosong jadi gohong. Kosong. Kalau untuk kalian yang nih mencarian kami guys, Carian di siko guys. atau ada abang kalian, tanah kalian, tetangga kalian, tapi ini harus duo guys, kami berdua nggak boleh dapet ini cici suram guys. Jadi kalian boleh komen di bawah ya guys. Iya, ini kalau ada cie, carian cie lagi guys. Nggak adil tuh guys, kami berdua. Deh aku tambah padeh wah. Antimun masuk padangan guys. Kepikir tadi dulu tuh. Rasanya nih tahu guys, Rasanya first time berharga. wow. Jadi guys, kalau awak tuh lain adalah kaki, berarti itu jomblo tuh guys. Bukan Ki, Baka ba mantan tadi lain macet tuh dia. lagi macet tapi mode-mode itu sih. Mode itu ya kiranya lain di belakang wah. Nah dulu nyok, berulang masa lalu aja. Ada juga mode itu guys. Kalau ada yang mode itu banget tuh. Dia anti lah ya, anti. Kalau lah di lapisan tuh mah ngajol itu. Selagi masih bisa dipelon, kita baju udah guys. Intinya guys, izin dari awak mulai dulu guys. Intinya dia lah ini melapehal daripada awak karena betul ada rasa penyesalan kok guys. Wah. Gimana? Guys, ada cowok datang guys. Ada cowok kasih kok guys balik tuh guys. Tameh wadah sih. Dia nangis. Jadi nak guys, kami dia pun jomblo tapi ada cowok yang menyusul kami guys. Kepo kalian dak? Pasti kepo kalian dak? Ganteng guys. Oh, kalian kan? Ganteng nggak? Dan Mau bang luar, mau gue banyak orang gue mahal.
sunset dulu lah guys. Kami tamu berdua